Incáallah, onora añára himmot no háraiyum. Allah subhanahu wa taala din aiyér uggúa, aiyér din. Incáallah, Allah taala añáráre kamiyab goríbo, wotonor azadi dibo, Arkanor mazé añára dinoré zinda goríyum, Arkan. E duwa fuar duara añára kemp for guñrai agagura yiánor mazé 17,000 tó 18,000 manúicoré gúm háram gorí félaiye. Assalamu alaikum. Aijja 11 tarík, 6 mac, 2024. Aijja agilam boi onorar muúntun kissú Rohingyar hóbor loiyóre. Arkanor hóbor hoibar agottún añárar ARSA tonzimottún zennúa Moulana Muktar sáb asé, yó goi ekkán kirib lamaiyé giyé de háilla 10 taríkor mazé. Yián onoráre fúnaiyum, añárar báiyainde, bicí báiyainde hoóde, añárar ARSA tonzimottú honó hotá lamai no aiyé, en hoóne añárattú yíanottún 2 bosór man ek dhoilla hotá fúna foijjé, 2022-ottú 2024 foijjonto hétara manúic ókkol beggún nizam accíl, zeén niki ARSA tonzimor. Tóile yala yíanottún 1 mac age yó añárar Jeneral Ataullah sábe ekkán lamaiyé bidiyó, aijja Muktar sábe ekkán kilip lamaiyé giyé de háilla 10 taríkor mazé. Tóile yián nana onoráre fúnaiyum, ar lastot zaiyóre hoiyum de Bangladecór rifuzi kempor mazé kissú kissú báiyainde aijjó dóñk ókkol der, aijjó ocánti ókkol gorér Rohingya mozulumoré. Tóile héndilla zulum goré de héndilla duwá báiyor nam hoiyé, uggúa báiye añáre information zanaiyé. Tóile e báiyor kilip fán onoráre fúnaiyum. Hás gorí Bangladecór rifuzi kempor mazé insáf gorédde, sóiyi koumolla báfa sinta gorédde, etará yiánor uore yó nozor diba buli añár torfóttun acá. En óile age onoráre aññí Moulana Muktar sábe ki hoiyé de yían ekkán fúnai. Fore zaiyóre yiánor babote yó kissú onoráre aññí cárha gorí diyum. Tóile age onorá ei Muktar sábor kilip fán fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí Moulana Mustak. Aijja 10 tarík, 6 mac, 2024. Aññí aijja Amerikar mazé zedún seti ókkol asé, seti ókkolor mazé zedún Rohingya báiyain ókkol asó, aññí aijja onorár loiyaré mukáteb. Te aññí onorár loiyaré yíanottún kúb lamba muddot foijjonto añára bizir mazé accílam de, onorár loi hotábattára hoói no fari. Lekin onorá kucícoré zari raikkó, onorá mehénnotoré zari raikkó, onorá tonzimor taawunoré de asé onorá kaim raikkó, baki raikkó. Aññí onorár de asé becá becí tehe dilor sáñte aññí cúkuriya gorír. Tai Rohingya zimmadar ókkol, Rohingya báiyain ókkol, zedún onorá de asé, tonzimor uore diyan diyaré, kiyal diyaré, tonzimor uore dil diyaré de asé, hamor mazé onorá lagi asó. Aññí becá becí onorár de asé, onorálla buli aró dua gorír. Allah taala onorá beggúnoré de asé jazaye háir douk. Te ar yián de asé onoráttu dilor mazé raká foribó de, woton hoódde ciz yián, ibá maar monzilor mazé, córiyotor mazé, ibá maar monzilot. Maye zendilla fuaré porworic goré, endilla wotoniyó, wotoni ókkoloré de asé porworic goré de maar monzilor mazé. Zendilla maar wafadari fuaindor uore zoruri, endilla wotonor wafadari yó wotoni ókkolor uore zoruri. Te onorá, aññí buzí de onorá wotonor honó halotor mazé no fáraiba, honó halotor mazé fin no diba. Wotonor azadilla buliyaré, wotonor cántilla buliyaré, am Rohingya koumor de asé azadilla buliyaré, zedún onoráttun de asé diyan diya foré, kiyal diya foré, towajju diya foré, yiánor uore mehénnot gorá foré, taawun gorá foré. Onorá muúmikká de asé, inoré añára fin no diba, eri no diba de, in gorát táiba de, zinda rakíba de, aññí onorár sáñte yián acá gorí. Incáallah, onorá añára himmot no háraiyum. Allah subhanahu wa taala din aiyér uggúa, aiyér din, incáallah, Allah taala añáráre kamiyab goríbo, wotonor azadi dibo, Arkanor mazé añára dinoré zinda goríyum, Arkanor mazé Rohingya koumor de asé cánti añára de asé kaim goríyum de, gulamiyotor zindigi hótom goríyaré, azadiyotor de asé baganor mazé Rohingya koumor de asé sáir goráiyaré diloré thánda goríyum de, in Allah taalar uore fura fura fakka yakin de biccác yián añára ham mazé laimmi de báiyain. Honó halotor mazé añára de asé ham, zetókkal añára moksódot mazé foóñsi no fari, targetot mazé foóñsi no fari, ham yiánottún de asé añára fin no diyum, aramor boitók no goríyum de, añára muúmikká zaat tákiyum de, sina lagai diyaré de asé, endilla gorí de añára ham gorát tákiyum de, zomin yiánor mazé aramor fidda asé, añára zomin bazai faribálla buliyaré. Te acá gorí de, te onorá yó de asé añárar taawunor mazé, te onorá yó de asé, Arkanor de asé, azadir de asé, cántir kucíc ar de mehénnotor mazé borfúr de asé, onorá zeddúr zeddúr fare dur hissá loi zaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ji, hás gorí mor bái ain onorá video fúni ókkolore beca beci cúkuriya. Yiánottún, e video gán, e record tánottún añí ek kada hotá onoráre cár hara gorí buzái di. Duniya yiánor mazé mor bái ain zettór elómdar óuk goi, zettór siyasi ola óuk goi, ek ek zonottún ek ek dhoilla búl hoódin ói táke. Añára ei duggún hotáttun búllan tuwai loiyum endilla no. Moulana Muktar sábe giyói de háilla kilif yián lamonor baade beci báiyainde añáre hoói aiccé, Malaysiattún óite, yáto oinno dec ókkolóttu óite. Moulana Muktar sáber kilif lamaiyé de híyan cúde Amerika olaré kiyólla hoiyé. Hotáre onorá gom gorí amol goijjó. Tóile Moulana Muktar sábe Amerikar mazé zedún siti ókkol asé, híinor báiyaindóre héndilla gorí cúrur mazé hotá loi giyé diya. Tóile yián óite fare kilif lamaiyé de sáfsá Amerikalla óile óite fare, añár zana motafek hotáttun boóut dhoilla sorki gorí búl ói táke. Forotti amoto zimmadar olar uzu giyé de, héndilla zimmadar Malaysia, Saudi Arab, Australia, Amerikar zaha bo zaga, fottí dec ókkolor mazé héndilla tarár zimmadar ókkol asé. Eén óile forotti zaiyóre zimmadarir nam dóijje de, e buli zaiyóre báippó mor bái ain, onorá edún 3 minit 10 sekend hotár mazé ek kada zennán búl óiye hénnan dóri thanathanai goillé cúndor no óibo, yián loi thanathanai no goró. Toóu hotá uán bafo, incáallah tará buk diyóre mumika zatta boi eddin añáráre, añára ódde onoráre Arkanor mazé zai táka faibo azazi bafe. Hénko tará hoiyé de Allah tarár niyotoré fura gorók, Allah tará zendilla hoiyé héndilla hoó mozin kobul gorí louk. Añí ódde tuñí beggúne amin hoói. Tóile mor bái ain, añárattún taráre hondilla gorí modot gorá foribó. Yala añára zimmadar ókkol zetará ze honó decór mazé asé, hiyó goiyé Amerikar gín hoiyé buli no, ze honó decór mazé ARSA zimmadari gorédde, ARSA lla din rait mehénot gorédde, hétarattún aró muúmikká kucíc gorí zaa foribó. Taráre zeén niki bec modot goríbolla, ze honó kucóre ki maincór torfóttu, ki thiañr torfóttu, ki hánar torfóttu, ki rastar torfóttun, ze zintú faro héntun modot goríbolla kucíc gorógoi. Hás gorí añár rekód yián eddúror mazé rakílam, onorá acá gorí de buzí faijjó. Mor bái ain, Bangladec muhájir kemor mazé aijó ek dhoilla bábe zulúm ókkol gorér, giyó de háillaiyó héndilla 810 zon manúic zaiyóre bóle, ei manúic ókkol faára táikke de, faára híinoré zulúm gorér, faára hoi híinoré dóri marer. Tóile híntu amottó ítararé dóri ligiyé goi, faára ólaré lizaiyóre kúb maijjé taijjé. Ze tará ligiyói, lizaite accíl, taráttu ekzonoré beci cúndor gorí maijjé. Marat mari félaibo enkor. Onorá ei VDP, híyan VDP né, añí VDP dahái no faijjum. Híyan ei beci mara hín. Ede VDP mazé oba, híndilla VDP dahái no fare, to añí no daháir. Abar san fúno tará ki hoó de 20 sekend ekkán VDP. Direct hondilla maredde hobor né, tular balocot maredde, eto lodi loiye tular balocot mara maredde. Híte bóle, ítara bóle auto bridge goríre háñtzon mari félaiye né, tezon dóri félaiye. Dóri taré maredde, mane bazan mari félaibo de. Añára zibonor mazé endilla gorí manúic maredde añí no dekí. Zogora di Ruáingga ki no marer né? 2017-ttu ya foijjonto gura 16-17 házar manúic mari félaiye, zogora di guli mari. Héndilla mara no VDP yián, 21 sekinna VDP. Endilla marer, ettóttu lori lori direct tu zuna bajja de, zuna bajja de, hílla bajja de. Marat mari féler. Tóile añára Ruáingga koumor dilore endilla hóraf gorí félaiye, óde óde añára Ruáingga zinin hóraf manúic asé, hétara. Aij foijjonto tará plan ókkol gorér, Ebá endilla gorí no faille ar dhoilla gorí goijjum, héndilla gorí no faille undilla gorí goijjum. Héen hoi ítara dhoilla bodhoilla gorí plan ókkol gorát asé. Giyói de háilla yó héndilla zagar mazé, ek ek zagar mazé meeting goijjé de héndilla añárar hañsé information aiccé, mogor aijjó sáf sáf gorí añáre hoói no hoiyé hísafe añí aijjar video mazé hotá yían no hoóir. Ze bái óiye añáre ekkán information diyé, diyán clip loiyóre ekkán VDP dil, añí VDP gánor babote no hoiyúm, VDP gán no deháito hoiyé. Tóile añí clip ún bái onoráre fúnai aijjum. Mor báiyain, meherbani gorí gorí e báibar clip ún hámaká tuñí fúni zo. Koumolla tuñí zodi báfa sinta goró de óile, kiyólla duwá báiyor nam hoiyé, ítara bóle bicí zulum gorér, yar age lóti yá foijjonto ek dhoilla zulum gorát asé. Toi maincé dhore bóre no hoó, ebba báiye no dhoraiyóre añáre clip ún fúnaito hoiyé, clip ún fúnair. Onorá clip ún meherbani gorí ekká fúni so. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó mor ator bái, bála asó né? Ji, alhamdulillah, acá gorí Allah subhanahu wa taala onoré bála rakíbo, inshallah, añí bála así. Ji, hás gorí ennútun goto haliyar mamela yián baade yó aró aró oinno oinno mamela ókkol goré de añárar camp 4 or mazé duwá manúic, zibar nam uggwá Muhammod Faruk buli hoó, Inus Mazir bollokor, Musarar bútore cáire, fosintu Inus Mazir bollokor. Ar uggwá ziba niki Muhammod Rofik buli hoó, iba yó Inus Mazir bóut hottún Soitalom Mazir bollokor, iba Soitalom Mazir bái Muhammod Rofik. Tóile dunú zon ARSA terrorist sontrasi, dunú zone zun niki Bangladecor APBn pulic asé, ín loiyóre át goríyóre añárar mozlum Rohingya maa boinaindóre, bái boinaindóre nirafotta táito no zedde añárar camp 4 or mazé. E duwá fuar duara añárar camp 4 gura agagura yiánor mazé 17,000 ttún 18,000 manúicoré gúm háram gorí félaiye e duwá terrorist or fua e dunú wala. Ziba uggwá niki Muhammod Rofik buli hoór, ibar maa táhate zun niki Bormar mazé ARSA r torfóttu fuain loi za. E fuain unor kaman loiyóre, e Muhammod Rofikor kaman loiyóre Bormat uddá sole. Baki zai ziba niki Muhammod Faruk buli hoó, ete de Muhammod Faruk ziba asé terrorist or torfóttun añárar camp or daittoban goijjé, zun niki camp or mazé sontrasi gúm hárabi marar ókkol gorér, ín Muhammod Faruk or icára loiyóre goré. Bad baki zai goto háliya ratiya ze fañs zon manúic mari félaiye, ín óilde Muhammod Faruk edde Muhammod Rofik loiyóre zun añárar Bangladecor sorkar procacon APBn asé, ín loiyóre mili raitor 3ta baze zai hodún nakusuri manúicoré zulum gorí, fire goríyóre, auto break gorí, fañs cót manúicoré ki gorí félaiye, ítara cóhid gorí félaiye, ar duwá manúic gali ói giyé, base né no base biccác nai. Toi onoráre añár torfóttu ekkán request asé ze honó time ot, ze honó halotor mazé ei Muhammod Rofik ar Muhammod Faruk ore onorá maf no goríban. Baki onorá taratari to taratari ze kucíce faro, sorkarottu faro, zeéntte faraiba faro, onorá tarattún action lo, otóba taráre gom zaito hon, noóito gile tuáñra ítarattún action lo, gom no dóile. Toi añár clip ún onorár hañsé, fottí ekzonor hañsé share goillám, ze báiyain mone niki añárar camp 4 gánore cánti táito no der, e duwá fua ziba Muhammod Rofik ar Muhammod Faruk. Muhammod Rofik Borma hon barar no zano mor, bái, bái uggwá Soitalom Mazir. Muhammod Faruk ziba hoór, ítar nam óilde Muhammod Faruk, bafor nam óilde Hussein Ahmod. Toi onorá son Musora Uronir, dunú zon Musora Uronir bazaror fosinda hottún ziba Inus Mazir bollok asé, Inus Mazir bollok óilde Muhammod Faruk. Ar uggwá ziba niki Inus Mazir bollok asé, íta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, mor adoror bái, enún to ekkán hotá táki giyé de, ziba niki Muhammod Faruk buli hoiyé, ítar bafor nam Muhammod Husen ze. Muhammod Husen. Toi ziba niki Muhammod Faruk ar Muhammod Rofik asé. Ziba Muhammod Rofik asé, íte intu zin niki ARSA sontrasi fuain fargara, ín ítar maa táhate fargara de. Zun Bormar mazé ARSA torfóttu fuain giyé, ín uddúa Muhammod Rofikor kaman loiyóre Bormat foijjonto sole de, yián sóthik, clearly yián. Ziba niki Muhammod Faruk asé, Muhammod Faruk ziba niki asé, iba óilde camp or mazé ítara terrorist ARSA sontrasor commander. Toi Muhammod Faruk ottu ziba niki ostro asé, Ibá dahái dahái, ibá dahái dahái, ore kessú nidicú pablik maincóre loi zai dóri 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 dóri, 10,000, 20,000, 30,000, din no faile marer, ebbe no faile 5,000, ebbe no fare 5,000 tiañ, ílla ílla gunari ókkol loi loi, Rofik loi de zibá Rofik hoir ibá loi de Faruk loi ore, Muhammad Faruk, Muhammad Rofik loi ore, gunari ókkol loi loi ore, yar age beci beci índila maincóttu tiañ ókkol háiye. Baki añárar kemp Borganor mazé zun niki sontrasi ókkol aner, tará duní zon aner, tará duní zon terroristor commander, toi tará oinno ki óile oinno terroristor commander asé de ín loi share gorí ai añárar kemp Borganor cánti táito no der. Onora tarátari, tarátari, tarare yar age murubbi ókkole beci mana goijjé, toi tará mana ín no mana ódde zune terrorist ham asé, zune sontrasi ham asé, ódde ín gorát táke, ze hoó taré mari fela. Ze mana gore tarare, taré mari fela. Tóile bazi ókkol añára keén gorí táitam, ere hoó, añára keén goittam, yián onorattún añárare zanai diya foribo. Toi baki hotá óilde onora zeéne faro ene itarattún action loi zahón, bazi ókkol itarare añára yó fari, tuáñra faro, ze zenontú fare nontú itarattú action lon bade ar kessú no dekí añára. Toi e duwá fua no tákle añárar kemp Borganor mazé zun niki maa boinain asé, nirafotta tái faribo. Ar hono gúm harami no óibo, tor harami no óibo, kiyólla hono maral no óibo. Itará duní zon sontrasi ine, NMA ar Fikka zetará asé kemp five-or, itará loi ore contact goronor baade sontrasi intu mate ani ore itará añárar kemp Borganor nirafotta táito no der. Zibá niki Muhammad Rofik ar fua zibá Muhammad Faruk, e duwá bái. Onora zeéne faro ene itarattú action loi ore bazi ókkol, zeéne faro ene. Onora lok faile onora, añára lok faile añára, ze hono kucíc gorí ore itarattú action loi ore deha foribo. Noóile itarattú koum ottú clear bála ói zagói, noóile koum, Rohingya koum itarattú duniyar uore no táka foribo, ílla gorí ore action loi deha foribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor bái, onor request loi ore, onor record ta nai, fura koumor muúntu tuli dóijji. Kintu yiánor babote tuñí zettót mazé ki goittám, hondilla gorí ekkán fusár goijjó, añí ekkán gorí tuáñre céña di faijjum. Añárattú bisar dibolla kessú nai. Añárar bisar honikka no goríbo. Añára engole tuáñra eriya Bangladecor muhajir refugee camp or mazé zenin añár Rohingya maa boin baf báin asé, tuáñrar bisar kiyé no goríbo, tuáñra zetókkon foijjonto tuáñra dóri no faro. Acá gorí de one buzí faror mor bái. Zenná nahón tuáñr clip fúnibar agottú añí 21 second video ekkán abas fúnai. Híyanor mazé maredde endilla mara, tuáñra video hín share goró na. Ze tarár information tuáñra añáráre zanor, hé tará video hín no deké, endilla gorí mariyum de gom gom rasta rasta thuli thuli hoó onora. Toi bade dhoraibó. Tóile yóntu dudin age yó zennó Zantulittún video lamai dil, héçe uggúa alem manúic, moloi manúic accíl, video mazé mane duniyare bisar zanai diya. Añáráre folane folane endilla zulum gorér, hénko zettót mazé duniyare zanaiye, ei tará zaire mari félaiye. Toi ze tará añárar hañsé, duniyar hañsé bisar zana information ókkol de, taré tuwai tuwai zodi ke tará mari félai farer hénko óile aijjó, aijjó tuáñra ke dóro no óiyo? Ó mor bái ain, tuáñra aijjó ki goródde? Tuáñra aijjó ki maincóre bisar dór? Ekkán camp or mazé mor bái guccá no óiyo dilor mazé. Mui tuáñra hoi sára duniyar Rohingya koumore homodde. Ekkán camp sairor mazé hó házar manúic asé hénko óiyo no niya? 16, 17, 18 házar. Duwá manúic hóraf óiye de, te mari félo, mari ke félo, ore hái félo, hái félo, rañdí. Ende 18 házar manúic zodi ke tará, uggúa der moinna, der moinna manúic, 3 mon manúic zodi ke, 3 mon gusso háile, ete hañddi samor dóra háibo né? Ki, tuáñra ki buzó to sade koumore? Ó mor bái, mor bái ain, onora nizor bole nize dóro bolla kucíc goró goi, onorare bisar honikka gorí no dibo, no ki Bangladecor hókumot, no añárar sóiyi tonzim goróiya, no añárar sóiyi insaf goróiya, honikka onorare bisar gorí no dibo. Onora yóntu mas 2 mac fán zel rasta golo solor, hóram manúic aile maror. Rasta híba eggúa asé de. Lamba lamba doma bano goi. Noóile lori, dui etta tin etta gorí gorí lori sáñso, doro doro gasór. Matá sasai maro, añddi sasai maro, mari no félaiyó. Añddi sasai mari mari, añddi báñgi féla zindigi gorí no mare fán. Ek kadabe rasta asé de mor báiyain. Onora duniyar kiyóre bisar dibolla kucíc no goijjó, bolke faille Allar hañsé buzáiyo, ó Allah, e ducmonottún, e zalemottú añáráre hefazot raikko, engori Allar hañsé dua goijjó. Baade zaá gorá fore, taá nizor áte nizor bole goijjó. Toi tuáñra ek kemor mazé 17-18,000 manúic asé de, manúic beggúne, hé duwá manúic baijjake mari felar. Héndilla córiyotor mazé asé honnúni? Uggúa maincór zoriya zodi ki 10 manúic luksan ódde óile, uggúa maincór zoriya 10 manúic hóraf ói zargói de óile, manúic íbaré kotol gorá jaiz. En óile tuáñra 18,000 maincóre zodi ki duwá maincé zulum gorédde óile rañdí hái felo na. Maincór gussú añára háiye engori faraban. Añára Ruáingga ende insanor gussú hánoni, ala ek báiyor gussú ek báiye hánoni. Ya tuáñra tarar gussú, tarar gussú hái felo. Ek kadabe rasta asé de. Acá gorí de mor báiyain, onoráre añí aijja kissú hotá buzái faijjí, kissú hotá báñgi suri onoráre aijja hoilam. Toi bídiyo lamba ói giyói. Onorá bídiyo fura foijjonto fúinno de yíanolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.